Y recientemente a tuma lugar un mision maritimo grandi na Panama, unda Aruba tabata bon representa, cu un delegacion cu a inclui nos minister presidente y tambe director di departamento di Scheepvaart. Un congreso cu por tin su efecto positivo pa un posibel pilar economico nobo pa nos isla. Segun e ehecutivo cu ta maneha e departamento maritimo di nos isla, e mision na Panama a duna Aruba un oportunidad pa briya den nos region con adelanta nos ta riba e tereno aki. Nos tin tremendo conversacion cu empresa di Panama, pero tambe empresa di region. Pero tambe empresa hulandes cu ta hunto cu nos na Panama. Y esey nos kier build riba dje, tin sinergia cu nos por si, nos por yuda otro. Nos papia cu compania como manera Switzerland, Boskalis na Panama, nan aki nan tambe hopi bia, manera mi a conta un stagiaire di embahada di Reino na Panama, el a puntra mi con mi conversacion nan a bay, con mi meetings nan a bay. Mi a bisa cu tene bo papia cu 50 hende y ja, leuk gesprek is, pero ta net un of dos ey cu bo topa durante breakfast cu esey ta pega, esey bo pasa cos nan cu nan di bia. Awor nos no ta un di dos, nos tin como ocho, nuebe di potential inversionista nan cu nan na pa bin Aruba. Un conversacion cu sobresali e oportunidad unico pa un partnership entre Aruba y nos hermana isla Corsou. Mi sa cu nan a firma un samenwerkingsovereenkomst samen cu APA pa loke di cruise tourism, pero nos kier haci un tiki mas grandi. Nos kier grandi. Nos tin manera nos awa nan cu nos barco nan pafo nan, nos cuminsa cobra nan, dus y ningun a bay, cu nos tin mas cu ta bin tira den anker. Y esey nos mira cu Ports of Curaçao tambe pa haci uso di nos parkeerplaats pa nan boto nan. En lugar di laga nan drift rond di Curaçao, y wak nan por parkeer nan aki nan, y pa ora nan ta cla pa ricibi nan pa nan bay Curaçao. Dus esey ta por un voorbeelden, un ehempel nan cu nos sinta papia cu nan ora nan ta aki nan. Aruba ya caba tin negoshi nan andando y ta demostrando su fruto nan. Tin compania como Damas Group of Companies di Curaçao. Nos proyecto di Seaway Heavy Lifting ta andando, ta bayendo bon. Cuminsamento ta tin tiki cuanto tempo door cu Sail Aruba ta tin lugar di pone barge, pero esey a wordo resolvi. Pero e proyecto ta bayendo bon, nan ta biniendo Aruba, crew change ta tumando lugar. Dus, esey ta proyecto number 1. Su tras ta biniendo proyecto number 2, 3, 4 y 5. Aruba ta trahando riba un posibel pilar economico nobo pa nos pais y kisas Corsou, cu su cooperacion por resulta pa ambos partido beneficioso. Curaçao Ports Authority ta ripara tambe, paso nan yega na limite. Y en lugar di bringa otro, ban traha hunto y ora nan por trece mas proyecto nan pa region, pasobra nos ta competiendo cu pais nan mescos cu Trinidad. Si nan no bin Aruba of Curaçao, nan ta bayendo Trinidad. Y si nos traha hunto, e boortoren, e barge nan grandi, e proyecto nan mesire, ta bin Aruba. Paso no solamente nos por ofrece nan Barcadera of Oranjestad, pero nos por ofrece nan Curaçao, su Bullenbaai, Schottegat, of Aruba. Y awor por traha conhuntamente pa subi mercado y atrae business. Anto, bisa cu Aruba pa 50 di proyecto nan, Curaçao pa 50, pero awor Curaçao ta ban yega na su limite di 5, 6 proyecto nan, conhuntamente nan por compania nan por 13, 20, 25 y Curaçao ta 5, 16, 17 y Aruba ta e resto. Isla den Caribe individual ta dificil pa posiciona nan mes, pero ora traha hunto por logra conectividad geografico cu ta crea oportunidad unico. Yeah. That's what we have to be looking at. Y mi ta contento cu mi counterpart na Curaçao ta pensando mesun cos y a caba bo wak era worden opgeschroefd na nivel mas halto caba. Awor ku ambos direktor, tantu esun di Kòrsou Ports Authority i esun di Directie Scheepvaart Aruba, a akordá riba e plan, nan na nan turno ta presentá esaki na tantu gobièrnu di Kòrsou komo esun na Aruba. Mientras tantu, ehekushon di Maritieme Toekomst ta tumando lugá i ta mira frutonan kaba i posibel benefisionan grandi pa nos isla.